ваийтина ву-кх, шу хаза гӀиллакхаш хьалдуза ваийтина ша аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дийцина долуш долу гӀиллакхаш бохуш дерг. ГӀиллакх, хӀора къоман шен-шен гӀиллакх ду, амма адамаллина бохуш дерг, муьлххачу къомахь хила дезаш долу, адамалла хила езаш йолу и хаза гӀиллакх, иза массо а къаьмнехь хила езаш ю иза. ХӀора къоман шен-шен, къаьсттина кхечу къомах къаьсташ гӀиллакхаш церан далахь уьш, амма гӀиллакхаш хила дезаш дерш, массо а адамехь хила дезаш долу гӀиллакхаш ду-кх. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела вай пайхамарера вай хьаоьцур долуш долу хаза гӀиллакхаш, Дала уггар хаза гӀиллакх долуш ву хьо аьлчахь, вай нагахь санна вайн масална и Делан элча ву вайн, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх хьаэцар. ГӀиллакх, къонах стаг вай, къонах олий хьахадо вай дош. Бусалба нохчийн къонах бохуш долу дош, и ша долу дика хӀума шегахь дерг, майраллица, гӀиллакхца, къонахалла бохуш долу дош уггар лакхара барам бу вай цаьрга хӀоттош дерг. ХӀара стаг ма къонах стаг вара аьлчахь, и стаг шегахь хаза гӀиллакх дацахь, цу стагах къонах эр дац вай. Нохчашна юкъахь уггар лакхара даражат, уггар лакхара барам стагана хӀоттош дерг, хӀара стаг къонах стаг ву хӀара олуш дерг, и гуттар а чӀогӀа хьастор ду вай, нохчийн маттахь вай лелош дерг. Цундела гӀиллакх доцуш волу стаг къонах стаг цкъа а эр дац цу стагах. Цундела олу вай, къонах стагегахь товш дац и санна долуш долу гӀиллакхаш. Хаза гӀиллакх шегахь, динехь хаза лоруш долуш долу гӀиллакх шегахь долуш и вацахь, оцу стагах къонах эр дац вай. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق». Мизан терзан тӀехь узар ма дац, цхьаьллиг цхьа Ӏамал узар ма яц ахь йинчарех, оцу хьан гӀиллакх санна еза хир йолуш. Мизан терзан тӀехь цул еза Ӏамал хьан хир ма яц цхьа а ахь йинарг аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хаза гӀиллакх бохуш дерг бусалба динехь чӀогӀа йоккха йолуш йолу меттиг ю-кх иза. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна дин хьеха ваийтина аьлла, совгӀат шу гӀиллакхаш тодан ваийтина ша аьлча, и гӀиллакх бохуш долу меттиг кӀезиг меттиг бац цу гӀиллакхан. Оцу хьадисо вайна гойту-кх, ва деа ламазаш дарш, со марха а кхобуш, ас хьаьж дихкина, со чӀогӀа, со суннаташ деш ву вай бахарх, вай цунах хьалха долуш доций, вай нагахь санна хала ма дезара бусалба нах вайна хала лууш вай далахь, и хаза гӀиллакх хила деза вайгахь. Баккъала ийман дуьзина хилар, дуьззина ийман цу стагегахь хилар, цуьнгахь хаза гӀиллакх хилар ма ду аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тахана а вай оцу Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хаза гӀиллакхех гӀиллакхаш дуьйцуш хьовсур ду вай. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дин кхайкхадалле хьалха, Дала шена пайхамар валле хьалха дуьйна дӀа бакъ луьйриг, тешаме верг аьлла шен цӀе а тиллина хилла нахана юкъахь вайша. Бакъ волуш, бакъ луьйш волу Мухьаммад волуш, тешаме волуш волу Мухьаммад волуш, ша цу хенахь дуьйна а хилла ву боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза уггар оьгӀазвахийтуш дерг хӀун хилла те? Ал-кизб, пича боттар хилла вай пайхамар. Уггар оьгӀазвахийтуш долу хӀума пича боттар хилла. Къонах стагегахь пича боттар ма товр доцуш долу, ма цуьнгахь догӀур доцуш, пича боцуш волу стаг цӀеллиг цкъа къонах стаг эр дацара цу стагах. Цундела Делан элча уггар оьгӀазвахийтуш долуш долу куьцех куьц ма ду и пича боттар. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь пича боттарна тӀехь муха аьлла? Динехь бохуш дерг хӀун ду вай? Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла бохуш, цо вайна хьадеана дин ду, Делан элчано аьлла бохуш, Делан элчано дина бохуш, цунна тӀехь дуьйцуш долу хӀума, иза пича боттар, динехь пича боттар ду иза. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Ша шена тӀехь, ша ца дийцинарг, ша ца динарг дина бохуш, шена тӀехь харцо хаа а хууш, харцо кхоьллина волуш волу стагана шена жоьжахати меттиг кечбойла цо аьлла. Оцу хьадисо вайна гойтург, вайна хета-хетарш, вайна хеза-хезарш, уьш бакъ ду дац ца хууш, Делан элчано аьлла, а Делан элчано иштта дина бохуш долу хӀума вайна дийца вайна мегар ца хилар, нагахь санна вайна и хууш доцуш, ахь нагахь санна элар бахар бохуш, хьан мел дуьйцуш долу хӀума, хьайна мел хеза долу хӀума хьо нахе дуьйцуш валахь, и стагана тӀехь тоьар ма дара, и стаг пича гучу ву ала, аьлла ма аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна нахана тӀехь шайн вайна хеза долуш долу шадолу хӀума, хабар, Делан элчано иштта боху, динехь иштта ду бохуш, и хӀумаш вайна дийца ца магар, и дийцчахьа вайна Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна кхерам тесна-кх, шена тӀехь шен доцург ша, шен ца динарг ша ца аьлларг хаа а хууш, шена тӀехь дуьйцур волу стага шен жоьжахати меттиг кечбойла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пича ботта мага ца дина, забарна. Вай пайхамар муха аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ويل للذين يحدث فيكذب ليضحك به القوم». Ма доӀазалла ю оцу стагегахь аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма доӀазалла ю оцу стагегахь, ша хабар дуьйцучун пича буьтуш, оцу нах белабархьама. Ахь хьанех, ахь хӀунда дийцира, кху дӀавала, ас забар еш дийцинера эр дара вай, масала, вайн нахана ахь лелаш ду-кх иза. Забар еш доцург дийца а дуьйцуш, нах белабархьама цо нагахь санна и пича цо баьхнехь, ма доӀазалла ю оцу стагана аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна забар еш цхьана стагана тӀехь, цо ца динарг, цо динарг, шадерг вовшахдетташ, нахана хазадеш, и нах белабархьама цо нагахь санна цо дийцинехь, Делан Элчано аьлла долуш долу хьадис, ма доӀазалла ю цу стагана бохуш дерг хаа деза вайна цунах. Цундела цунах вай лардала деза. Вайн Ӏадатехь вовшийн юкъахь, вай вовшийн пича боттар, цхьа ша пича боттар башха доккха хӀума а ца хеташ, башха динарг доккха хӀума а ца хеташ хуьлуш дерг, и санна долуш долу хӀума динехь ца магадар, и готтар а, динехь и емал дар, и порицать дар эр ду-кх вай цунах, готтар чӀогӀа ду иза. ХӀунда ду и Делан Элча оьгӀазвахийтуш, хӀунда хилла те и пича боттар вовшийн юкъахь? يؤدي إلى الخيانة. Оцу пича боттаро ма вуьгу хьо, ямартло яре ма вуьгу хьо цо. Стагана ямартло ма йо ахь, ахь цхьаьнга цхьаъ дийца а дуьйцу, и стаг Ӏеха а вай, и стаг, цу стагана ямартло ма йо цу стага. ويهدم الثقة بين الناس. Оцу пича боттаро нахана юкъахь болуш йолу оцу тешам бойу цо. Нахана юкъахь юха болуш болу тешам байчахь, массарна вайн пича боттар мегар ду хьуна аьлла вай нагахь санна магош хилчахь, вай массо а вовшийн пича боттавеллачахь, вай цхьана деха, вай чохь волчу хьан йиша-вешех тешар ма вац хьо. Цундела пича боттар, нахана юкъахь пича боттар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, забарена цо пича боттахь, магийна бац цунна. Нахье дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела пича боттар чӀогӀа шен мотт ларбан безаш долу хӀума ду иза, хӀунда аьлча къонах волуш волу стаг, пича боттуш волу стаг, цунах цкъа а къонах эр дац, хӀунда аьлча цкъа а тешаме хир вац и пича боттуш волу стаг. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хаза гӀиллакхех хаза гӀиллакх хилла-кх. Ша делла долуш долу дош, ша ницкъ кхочу барамехь, цкъа а дитина дац бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ас хӀара дийр ду хьуна аьлла долу хӀума цӀеллиг цкъа ца деш дитина дац цо. Вайна ас дийр ду хьуна аьлла хӀума тӀе а лаьцна, цул тӀаьхьа Делахь сан гӀуллакх ца хилар хьуна аьлла, ша делла долуш долу шен дош лар ца деш волуш волу стаг, ша дина дийр ду аьлла долу, тӀелаьцна долуш долу, ша цхьамма тӀелаьцна долу хӀума, ша и ца дар хӀумма шек дӀа а воцуш, и цу хӀуманна сагатта а воцуш волуш волу стаг, цунах муха хир ву къонах стаг? Цунах муха эр ду вай къонах стаг? Я динехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш долу хазачу гӀиллакхех хаза гӀиллакх ма дац иза, вай нохчийн маттахь аьлча, я къонахалла ма дац иза. Ша къонах стаг, ша делла долуш долу шен дош, ша шен ши сом зе хуьлуш долуш хьаьжча, цу тӀера юхаволуш, ша дийр ду олуш, юхакхано кхечу агӀор ваьлчахь, юхавуьйлуш цу тӀера. Къонах стаг иштта хуьлуш вац. Къонах стаг ша дийр ду аьлла, шен багара хьадаьлла йолуш йолу Ӏа ларъеш хила везаш ву. И санна ву къонах волуш волу стаг. Вайн пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза долуш долу гӀиллакхех гӀиллакх ду-кх: «ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط». ЦӀеллиг цкъа Делан Элчано цхьа а хӀума яьхна ма яц бах, цхьаммо яьхна ма яц Делан Элчане. Цо «хӀан-хӀа» аьлла. Цхьа а шега яханчунах «хӀан-хӀа» аьлла ма дац цо бах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, я шега яханарг шена дӀаяла шегахь ялахь, шена дӀаяла шен аьтто болуш ша валахь, цунна яханчунна хӀума луш хилла цо, амма шена цуьнгахь дӀаяла шегахь ца хилчахь, я шена ялачу кепара долуш тамехь шен хӀума йоьхуш и цуьнга ца хиллехь, Делан Элча вист ца хуьлуш хилла бах цо. Вист ца хилар бахьана хӀун дара бах? Вист ца хилар бахьана, оцу стагана «хӀан-хӀа» аьлла цунна халахетар ца дархьама, цунна и дог ца дохадархьама, вист ца хуьлуш хиллера и цунна бах. Цундела Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхех хилла-кх, шега яхана йолуш йолчу хӀуманна цунна «хӀан-хӀа» аьлла, цу стагана халахетар ца деш, кӀадо лохуш хиллера цо, и шега яхана волчунна цунна дог ца дохо, кӀеда агӀо лохуш хиллера цо. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша бакъалла чӀагӀо ма йо шуна, ялсамани юккъехь Дала цунна гӀала юхур хилар, ша чӀагӀо ма йо шуна». Нагахь санна ши стаг шайн къовсам баьллехь, иза къовсам хьо бакъ валахь, хьо цунах юхавалахь, ша чӀагӀо ма йо шуна, АллахӀ Дала шуна ялсамани юккъехь гӀишло юхур ма ю шуна. Адам вовшийн къовсадалар, хьайн хьакъ долуш хьо валахь, вай динахь муха боху, адамийн юкъахь йолуш йолу марзо ларъяр. вассалам, вай хьадеана долуш долу динехь, вайна юкъахь марзо юхур йолуш долу муьлхха хӀума ца магош дара вайна цунна. Вай нагахь санна къийсаделча цунна хӀун хуьлу цунна? Вай къийсаделча вовшийн оьгӀазло сов йолу цу шинне. Вовшийн юкъахь йолуш йолу марзо дӀайолу церан. И гена церан вовшийн юкъахь хадар гена долу церан. Хьан юкъахь шен юкъахь йолуш йолу марзо йоха ца ярхьама, ахь нагахь санна хьо цунах юхавалахь, хьайн къовсамах юхаваьлла, хьо бакъ валахь, хьо бакъ вуй хууш хьо юхавалахь, ша баккъала чӀагӀо ма йо шуна, АллахӀ Дала шуна ялсамани чохь хьо юккъахь шуна гӀишло йохур ма ю шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн уггар хаза гӀиллакхех, хаза гӀиллакх дара-кх и ша къовсаме хӀума даьлчахь кӀеда хилар. Гуттар а дуьхь-дуьхьал дирзина ца Ӏаш, цхьана агӀор цхьаммо йина кӀадо яр, и вовшийн къовсамо шун юкъахь йолуш йолу марзо гена ца йойту оцу гӀуллакхо. Цхьаьнгара цхьа хӀума даьллачийнахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьнгара цхьа ледарло яьлча, ша цунна бехк боккхучийнахь, Делан Элчано цкъа а цу стагана халахетар долу дош ца алара цо цунна. ЦӀелла цӀа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна неӀалт кхайкхина дацара цхьанне а, я Делан Элчано цкъа а стагана халахетар долу дош а ца леладора цо боху. Шуьнгара цхьа хӀума даьллачийнахь, «ما له تربت جبينه» олуш хилира боху цунна. Иза Ӏарбийн маттахь аьлчахь, цунна хьажа лаьттах ченах хьакхадаларг боху боху цунна. Ченах лаьттах хьажа, лаьттах хьакхадалар бохуш долу цунна маьӀна хӀун ду аьлчахь, оцу заманчохь ламаз дечун вай санна палш ма ца хилла. Ламаз дечун стеган чан оцу хьажа тӀехь даима чан хуьлуш хилла боху. Цунна ламаз дар гӀолехь дара цунна бохуш долу маьӀна. Ламазехь и сов валарг боху маьӀна дара цунна боху. И хӀунда дина цо, хьуна ламаз дар сов валар, ва и санна долуш долу Ӏарбийн маттахь шайн кепара цхьа маьӀна долуш ду иза. Амма вайн нохчийн маттахь муха хир дара цунна? Хьуна Дала дика дараг, Дела реза хьуна хиларг, аьлла, вай нохчийн маттахь леладо-кх вай и санна долуш долу дош. Иштта кӀеда дешнаш дара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьанна бехк боккхуш олучийнахь, цхьанна иштта пайхамар сахьабичун ламазан тӀаьхьа висина чу веанчунна цунна аьлла боху цо. Иштта олучийнахь, ламазан тӀаьхьа висина чу веана волуш волу стаге оьгӀазло хир ма вара, ламазан тӀехь ледарло йина бохург ма ду и цунна. Ой, хьо сен висина хьо ламазан тӀехь, аьлла цо, и хьажа хьан ченах хьакхадалар. Вай, ма дарра вай цунах перевод йича, иштта хӀорш ду цунна. Цундела и кӀеда олуш хилча, и Дела реза хьуна хиларг, я ламазехь хьо, Ӏибадатехь хьо сов вийларг, хӀунда висина хьо ламазехь тӀехь аьлла, иштта бехк баьккхина цо боху. Цундела вай вовшийн нахана юкъахь хуьлийла, хьайн чохь хуьлийла, ахь нагахь санна вай сардам болар хуьлу, чӀогӀа ахь сардам бур, вон дош олу вай стаге, хазачу гӀиллакхех хаза гӀиллакх дара, ахь стаге хӀума олучийнахь, кӀеда дош олуш алар. Хийла вайн масална хьалха баккхий нах дӀабаханаш, вай хӀинца дийца даьккхича баккхийчара буьйцур болуш, цара цӀеллиг цкъа вон дош олуш ца хеза. Олучун даима хьуна цхьа диканиг доьхуш, ай, Дела реза хиларг, Дала хьуна дика дараг олий, баккхийчу наха, догӀа дечу наха, кегийчара даима иштта олуш дара боху. Хаза дош дара иза, и хаза дош, хаза гӀиллакх дара иза боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хабар дуьйцучу цхьаьнга къамел дечийнахь, даим вела къежа хилар хьуна иза боху. Ша вела къежа къамел дора хьуна Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Вела къажара, оцу вела къажаро цо гойтуш дерг хӀун дара? Ша оцу стагана, Делахь, хьажа юкъе шед хӀоттийна, оьгӀазе баттийна, цо цхьаьнга къамел деш хилчахь, хӀара цхьана хӀуманна реза вац аьлла, цхьа сагатта хир вара цунна къамел деш. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца ша охьахиъча, вела къежа волуш, царна юкъахь ша паргӀат вуй хоуьйтуш, ша царна юкъахь самукъадаьлла вуй хоуьйтуш, гойтуш дара хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано дукха вела къежа Ӏаш стаг вайна ма вац шена. Иццал, оццал дукха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечийнахь вела къежа хуьлуш вара хьуна иза боху. Делахь а оцу вела къажарна, веларний цу шинна юкъахь башхалла яра цунна. Вай вела валар бохуш дерг, нахана юкъахь хьо хуьлийла хьо, хьо дукха чӀогӀа гӀар яьккхина, хьан доггах хьо вела валар. Иза ма Делан Элча вела валар, иштта чӀогӀа вела валар, гуттар а чӀогӀа самукъадаьллачу муха хилар. Ӏайшатера дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا حتى رأى منه لهواتي». Делан Элча гина ма вац шена, дахарехь шен цунца мел ю ша цӀеллиг цкъа велалуш гина ма вац шена, багара къамкъал гаггуш, оццу кепара бат гӀаттийна велалуш гина ма вац шена, аьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццал шен дахарехь цунца валар. Цундела хаза нахана юкъа ваьллачийнахь, дукха чӀогӀа мохь бетташ, гонах болчара тидам тӀе а бохуьйтуш, гуттар а гӀарвелар, иза бусалба динехь хаза лоруш долчарех дац иза. Цундела хӀора стага шена тӀехь тидам бан безаш дерг, само езаш дерг ду-кх, ша велалучийнахь шен цхьа доза лардар. Вела ажар кхин а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀун аьлла: «تبسمك في وجه أخيك صدقة», аьлла Делан Элчано. Хьо вела ажар хьайн бусалба веше, хьо вела къежехь сагӀа ду хьуна аьлла. Цундела вай вовше дела къежар вай сагӀа далар ду шуна Дала мукъалахь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар сийлахь волу, Дала вазвина ваийтина волу пайхамар, пайхамарийн мухӀар хила долу, тӀаьххьара хила волу, уггар сийлахь волу лаьтта букъ тӀе воьссина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хаза гӀиллакхаш кхин муха хилла цуьнан? Ша вогӀучун дуьхьал кхеттина волу шен сахьабичо, шена дуьхьал кхеттина шеца хабар дийца волавелчахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сиха ву олий, хьалхе дӀа цӀа дӀавоьдуш вацара хьуна бах. Оцу шена къамел дан хӀоьттина волчу стагах къамел хаддалц хабар дора хьуна. И ша дӀавоьду аьлла, и дӀаваха волавелча дӀавоьдура хьуна иза бах. Шега дуьхьал кхеттинчун салам деллехь, иза шен дӀаделла дӀакха ша дӀакховдийна долуш долу куьг, иза стаг ша шен хьалаьцна долуш долу куьг цо ша дӀаозадаллалц, цуьнга куьг хьадоккхуш вацара хьуна Делан Элча бах, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайн масална хӀун ду вайна, нагахь санна хӀокху дуьнен чохь вай мел чӀогӀа вай лакхара вай хетарх, вай мел чӀогӀа сийлахь долуш вай хетарх, ма тӀевеана волчу хьуна ца кӀезиг хеташ волу стагана тӀехь хьо цунна хьалха лакхара вац хьуна хьо цунна бах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волуш, и санна лакхара волуш, хьо лаьтта букъ тӀе воьссина стаг ма вац, оцунна хаза гӀиллакх иштта хилла, иццал гӀийла нах шена тӀе а баьхкина, миска нах шена тӀе а баьхкина, шеца бисбеллачун иштта хаза гӀиллакх лелош хилла цо бах. Цундела къонахчун хаза гӀиллакх хила дезаш ду-кх, массо а нахана царний кӀеда-мерза и хилар. СагӀина хӀума ялар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена сагӀина елла йолуш йолу хӀума, шена хьан елла йолуш йолу мел жима хӀума шена еллехь, и хьаоьцуш вара хьуна бах. Шена делла долуш долу сагӀина делла хӀума, цунна дуьхьал бекхам беш вара хьуна иза. Даим цунна дуьхьал хӀума луш вара хьуна бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. عندما أهدت له أم الخالد бохуш волу хилла цхьана зудчо Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, жуббат делла хилла, тӀехула тӀеюхуш йолу халат санна, шийла йолчу тӀехула тӀеюхуш йолу хӀума хилла иза. И жуббат, можа йолуш и шен жуббат делчахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шена хьаэцна тӀе а йоьхна, оцунна доӀа дира бах цунна. Цунна дика доьху доӀа дира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وعندما أهدت له زينب, Зайнаб бинт Джахьш бохуш цхьана зудчо шена кеда чохь яа хӀума яийтина хилла, цо совгӀатана йоуьйту аьлла. Шен кеда чохь яа хӀума яийтичахь, Делан Элчано и кеда чуьра яа хӀума яа а еана, и кад буьззинчу дети а доьттина дӀаяхийтира цо бах. Иштта Делан Элчано шена дина долуш долчу хӀуманах цул а сов доккхуш дуьхьал бекхам беш вара иза. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хазачу гӀиллакхех гӀиллакх ду-кх хьайна совгӀат делла, хьайна хӀума далахь, цунна дуьхьал хӀума ялар, иза хазачу гӀиллакхех хаза гӀиллакх ду хьуна бах. Хазачу гӀиллакхана цунна стоьмаш бу хьуна бах. ХӀокху дуьнен чохь хьо дӀакхалхале дуьйна, хӀокху дуьнен чохь тӀехь хьуна хуьлуш стоьмаш бу хьуна царех, царах цхьаъ ду хьуна хаза гӀиллакх долуш волу стегана, цунна гергара нах дукха хуьлу хьуна цунна. Цунца уьйр йолуш нах дукха хуьлу хьуна, цунна мостагӀий кӀезиг хуьлу хьуна и санна волуш волу стегана бах. Дуьнен чохь цхьа халонаш тӀехӀиттар, и халонаш тӀехӀоьттинчу хенахь атта чекхвалар, оцу хӀуманна хьалхара, цунна хьалхавалар атто йолуш хуьлу хьуна цунна бах. Хьо дина хаза гӀиллакх долуш волу стаг, АллахӀ Далла хьо дукха везаре вуьгуш долуш царех ду хьуна, хӀунда аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحب العباد إلى الله أحسنكم خلقا». Хьо Далла везаш, уггар шух гӀоле волуш лайнех, шух уггар хаза гӀиллакх дерг ву шуна Далла гергахь, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчанна хьо дукха везаре вуьгург ду хьуна иза хаза гӀиллакх. «إن من أحبكم إلي», аьлла Делан Элчано, шух уггар шена дукха везаш верг. «وأقربكم مني مجلسا», къематдийнахь шена уггар шух юххехь хир верг хир ву шуна аьлла, «يوم القيامة أحاسنكم خلقا», шух уггар хаза гӀиллакх дерг, шух уггар шена юххехь хир верг, шена уггар шух дукха везарг хир ву шуна аьлла. Хаза гӀиллакх ду хьуна, уггар дукха ялсаманин чу бохуьйтур болу бахьанех бахьана ду хьуна иза бах. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, ялсамани чу вуьгур верг муьлха Ӏамалш ю аьлча, Делан Элчано аьлла: «تقوى الله وحسن الخلق». Делах кхерарий, хаза гӀиллакхий ду уггар дукха нах ялсамани чу буьгур берг аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وما من شيء يوضع في الميزان». Къематдийнахь мизан-терзан тӀе а дуьллур ма дац цхьа а хӀума, оцу хазачу гӀиллакхал деза а долуш цхьа Ӏамал юьллур ма яц аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьадисо вайн массарна вайн гойтуш дерг, и хаза гӀиллакх бохуш дерг, вай дахарехь, вай даимна и хаза гӀиллакх вайгахь хилар, и хаза гӀиллакх долуш вай нагахь санна ламаз-марха лелош вай далахь, тӀаккха дукхаш вайн вай дуьззина долуш долу, хала ма-деззара долуш долу бусалба нах. Амма вай нагахь санна вай Ӏибадатехь мел чӀогӀа вай совдевлла, вай ламаз-марха деш хьо дӀахӀоттана дийнахь-буьйсанна хьо ламазаш деш, ахь хьо нахана гойтуш, хьо наха бахахь, хьоьгахь цул тӀаьхьа хьоьгахь хаза гӀиллакх дацахь, иза вай бусалба, дуьззина бусалба хилар дац хьуна иза. قال يحيى بن معاذ الرازي, аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «سوء الخلق سيئة». ГӀо гӀиллакх, гӀо ду хьуна, لا تنفع معها كثرة الحسنات. Оцу ахь деш долу иза вочу Ӏамало, вочу гӀиллакхо ахь мел йина йолуш йолу хьан цхьа а Ӏамал хьалхайоккхур ма яц. Цхьанна йина дикачу Ӏамало хьалхайоккхур ма вац хьо. وحسن الخلق حسنة. Хаза гӀиллакх хаза ду хьуна, لا تضر معها كثرة السيئات. Ахь дина долуш долу вон белхаш мел дукха делахь, хьоьгахь хаза гӀиллакх долуш валахь, оцу вон белхаш кӀела а вуьтур ма вац хьо бах. Иштта хаза гӀиллакх ма ду иза, вай нагахь санна вай леладахь, Далла, Делан элчанна вай дукха дезар долуш, къематдийнахь Дала вай уггара еза Ӏамалех, еза Ӏамал хиларш вай узар дерг и ю-кх вай. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай и хаза гӀиллакх вайн дегнаш чу а дехкина, вай синош чу а дехкина, вай хаза гӀиллакх долчарех дойла вай. Вай уггар хаза гӀиллакх вайн хеззарг вайн хьаэцна, иштта хӀора шен дегӀа тӀехь и Ӏамал еш, цунна само йина, шен дегӀа тӀехь и Ӏамал ечарех дойла вай.